live ya lero ndafuna ticheze tigawane ko zinthu zingapo mundipesese mwachidwi komanso ndiyankhe funso ndiyambe mafunso anga otero lekero thank you so much, God bless you. Ndiyankhe munena motere ine dzina langa ndi Tiyanjane Mulangeni imangoti onabotia NPO panda constituency. Ine nabadwa chaka cha 1997 6 May. Sinamabisa zaka zanga. This is my passport. Chaka changa ichi. Sinamabisa zaka zanga. Ndo 1997. Ndikabweraso ndinena this coming weekend ndibwera ku Ubuntu. So mundipetse buno bwino. This is my passport. Ine ndo 1997. Nabadwa 6 May. Nabadwa mbanja mwana 5. Ndine wa number 2. First born watu. Manga ngura nabereka la ngono. First born watu 1994. So no ine ndo apa lizulu. Dabadwa banja la chingoni komasula chiyawe. Mambo anga ineyo ndimu yawo. Mai yawo ndakulizulu. Bambo yawo amayi anga ine ndakunjini kumayani kudetsa. Kwacheta mbala. Mundipetsetsa. Ine nabadwa Munchesi, nabadwa kuchipatala kubwaira hospital, ndakulira Munchesi, ndakhala koso kusalima kuchipoka, ndakhala koso kwa biwi. Sina kuti newa uri pali boyfriend. Sorry. Sorry. Undipangira chithunzi cha birthday chaka chinochi. So ine sinakhale kwa banja. Komanso suri ndulifuna banja lomona nganda body ndafuna banja yayi kuchipoka ndakhala ku nthawi imene makhala ndi anebanga analaula di Musa amariputsa madrasa analaula ustazi anga amene aja so anthu amene mafotokoza za ine simundidziwa kwenikweni nditakulira Munchesi family mai anga ine kwawo ndi Kunchesi mpaka na panopa ndene nkamakhala pano mudzi wathu wina ndi Kunchesi ine ndimakhala kudongwe kuno koma ndimakhala ndi makolo anga. Yes. Ine ndine Tiyanjane Agnes Mulangeni. So anthu amangodziwa lati yalo koma unemu yawo une Agnes. So mtundu wanga wina uli kumakanjira, wina uli kunjini kumayani kudetsa, wina uli kulizulu. Family yanga ina kaweni kana choncho. So anthu amene makondo mandiyankha ine nkamapanga za MCP kuti ndine nchewa. Don't mean zuri wakhala wa MCP kuti ndiwe nchewa iyayi. Siwe nchewa. Anthu ena wina kozokhala wa DPP kumosali mulomwe. Kumefora ndale za kumalawi nazo zogalo Central Region ndi MCP kumwena ndi kwa DPP. So ndem mari kumporo nkwandani. Fo kumporo kusuko ndi president wa zelu wa moyo. Suko nekako. So ine ndi abita Agnes. Koma zine mene mzandane ndili baba gusi za kuyakhali ndoko ndalatia. So onna bodia 23 kuima. Oswesa ke mweni ndipo ndidusa yamasintha. Ndipo ndidusa I'm telling you guys. So mafandi yanke chimenecho athoma kono ndifusa choncho. Ine sine nchewa. Sindakhale koso nchewa and family wathu I'm not sure kuti kuliko aliko nchewa. Ayambiri wathu ndayawo. Even aziye mwala mayanga azimuna hawa nawo ndayawo ndithu ina dakwatira kumachinga wina kuntaja uku wina kumakanjira ntundo tunagawanikana moteromo. So ine ndakufuta zifotokoza ine ndimaona anthu comment yanga kuti iwe ndiwe muyawo iwe ndikani ndiwe nchewa. No, ine ndine ngoni hafu muyawo hafu ngoni. I think mwandipesesa kuchingoni ndikupeza we foti maya wa mayanga kwawo ndikulizulu pansika chifukwa ndikupezeka ntundonga kuti kupezeka kuchiyawo. So china anthu amakonda kundipusa kwena kuti I think ndayankha umakhala ndi ndani umapanga chani. Mbewe Vincent, thank you. Tikabo Zambia tikuza ntibwera soon. I think next week ndopita ku Lusaka tikupezani. So mafuna ndiporoza kwena kuti ndimakhala ndi mayanga ngati ndikuyankha zatsala za smart zobeba mbetsetse buno bwino ndabwera mwauzimu ine ndimakhala ndi mayanga ndaenda kuti sindakhale kwa banja ndilibe mwana maso khandi mwana siningabise ndilibe mwana oyamwitsa bere langa alete koma kumbali ane mene kuti adandipatsa ndenda ambiri ndi awo akhalapo wena agonapo ena ndaje ndimathandiza kumagulira mmikaka kuti mayi wanamwalira. So anthu amandifunsa kuti kodi umatani moyo wako watsiku ndi tsiku. Moyo wanga watsiku ndi tsiku ndimagwitsa thobwa ndi makala. Funso lina ndi chifukwa chake ability ya Mulangeni ndi chifukwa chani umathandiza anthu. Zinthu ankhanza zoti zimakondobwera ku inbox ndimavutika ndi mafunso amenewo. Kuthandiza munthu
not means kuti ko ndi ndalama mukhoza kugwiritsa ntchito nzeru zanu kuthandiza munthu wina mundipesesa kwambiri tiye umuoneka ndi wolimba mtima sumaopa yeah ndimema pa chilungamo kuopa kujaso kwina okay ndifotokoze mwena kuti mwabwani makomenti opusa pafupi page panga ndikublokani mutino abaron ndimabloka page yanga mubwere kudzamva zimene ndiyankhula mwabwera zoona kuti tifuna aina akakuta amene makomenti panga posti yanga sigwira Robert tiyamwa iweyo mulutsogolero ndendipeza naye face to face oh wow nice so mafana nene kwenda kuti yeah 2030 ndikuima I'm telling you ndiyima masenta konsekonse ndimundizawina ndimafuna ndiyankhule kwena kuti anthu ambiri timabwerera mbuyo chifukwa choti timapanga mantha ndi zinthu zone tikhoza kukwanitsa timapanga mantha ndi zinthu zonena kuti tikhoza kusolva osamachita mantha ndi chilichonse ndimafuna ndipempheko kwa inu anthu makamaka uthenga ngokupita kwa inu anthu achinyamata ndimafuna ndikuwuzeni kwena kuti tsogola munthu amalidziwa ndi mulungu one ineyo ndinakhalako munthu mmodzi amene ndinkena kuti mmene alili Peter Mutharika sangafike so 2026 uku kunali kumuyikira malire munthu amene analengedwa ndi mulungu osadziwa tsogola munthu now wakapezeka kuti munthu uja ndi president ujatu timati wokalamba uja timamutenga kuti adapita ku opposition sangabwereso mboma situfotokoza za mayendedwe azisankho maliro anakhala president chimene chikusongeza kuti tsogolo la munthu amalidziwa ndi mulungu tiyauma panga chani ndimagulitsa makala ndi thobwa so tsogolo la munthu amalidziwa ndi mulungu tisamayikirane malire mwandimvetsetsa mulungu sadzalanga munthu asanadziwe chiyese chimene chimachitika mwa munthu chimatipangitsa kuti tidziwe kuzindikira kuti mulungu alipo okay ndikupatseni example ena chonchi kunena kuti musole tunga drive ithera pomwepo mukhale ndine zimene ndifuna ndiyankhule kumbali munthu wina wake wa ndale angalulidwa leloli mungokhala ndifuna ndilowe bwinobwino mumva ndimutchula kandi mzimayi kandi mzibambo makundizolowera kwambiri ndimuyalutsa leloli ulakanene ku polisi gunawe ku polisi usikophera anthu ntchito ya polisi nkutikhazikitsa bata ndifuna ndipange zina zake ndendabwesa zikusuwa ndifuna vesi ina yake vesi imene yali yesayiwerenge madzulo ano tipite kwa Hebrew 11 Hebrew 11 nambire pa verse 1 ipo kunena kuti chikhulupiriro chosapenyeka ndi maso ndicho chizindikiritso ndifuna ndikupatseni example nena kuti upite pa Hebrew 11 live ya lero ndifuna kudzudzula ena ake anthu ena akopusa kwambiri omadziona ngati iwo dziko linoli ndelawo mupite pa Hebrew 11 muyambe verse 1 mtima wachikhulupiriro okhulupirira achipangano chakale tikunena kuti chikhulupiriro ndicho chinthu chosapenyeka ndi maso ndikupatseni example ina kuti mayi akakhala oyembekezera amagula baby blanket amagula matewera sakudziwa kuti adzabereka chani koma ali ndi chikhulupiriro kuti adzabereka mwana yeti chimene chili m'mimbacho sakuchiona koma andi chikhulupiriro kuti adzabereka mwana amene timamutenga kuti ifeka ndi hule ndi wochimwa kwambiri even hule akakhala ndi mimba amatha kugula baby blanket kugula matewera ndi kusunga iye hule koma chachi salidziwa even mwana wa mimba sakumudziwa amene anampatsa ndi ndani koma iye andi chikhulupiriro kuti akabereka mwana zimene zikutiphunzitsa kuti chikhulupiriro chimakhala mwa wina aliyense so chimene ndikufuna ndikuwuzeni kwena kuti
pali zinthu zambiri zimene anthu timatha kuyiona kuti ndikhoza kukwanitsa, ndikhoza kuyankhula, ndikhoza kufikira, koma mukanika kufikire foti mukuopa wina wake. Tiya wake si ine sindimaopa nawo. Ndipo mufune musafune lo mutakhala kuti niyo muopa kaya mukutani, dziwani kuti chimene Mulungu anayika mwa inuyo mukapanda kuchigwiritsa ntchito pali zinthu zina zaketu Mulungu amalola kuti zichitike ndi cholinga chokuti ife titunja kuno kuli Mulungu. Mukayimva nyimbo ya Skefa Chimoto ya chiyambija akuti Mulungu amakhwimitsa nyengo zako pa ntchito ndi cholinga choti ulimbe mtima ukambe zako. So mafuna ndikuzeni kwena kuti lero mthenga wanga kupita kwa inu anthu andale. Kaya wesu wachipani kaya ndi wachanu mangati umakhala kulozi ndi anthu andale wesu ndi wandale. Mthenga wanga kupita kwa anthu ngati amene kuti mundika split koma mafuna kugwiritsa ntchito ana anzanu, mundika nchika stimo koma mafuna kugwiritsa ntchito ana achinyamata m'malawi muno. Pamene inuyo ananu sitinaone kwa pa social media ndikumayankhula, sitinaone kwa ananu atabwera pa social media ndikumadefenda zinthu, ana andalaja mukagwiritsa ntchito mumasiyaso mwa chipongwe mopanda thanks. Now mthenga wanga kupita kwa achinyamata lero. Ngati uli wachinyamata amene ukukhala busy kumadefenda anthu andale, be careful. People you can use you. Pamapeto pake mudzaluza nazo moyo, simudzapeza benefits iliyonse. Dziwani kuti mukadzamwalira ovutika adzakhala makolo anu, inuyo adzabwera adzakula coffin, adzapatsa chipepeso mayi anu. Koma mayi anu amapeza thandizo mwa inuyo, inuyo mukadzamwalira iwo andale adzabwera kudzathokoza kwa mayi anu, koma tsiku lina lake adzapeza kuti mayi anu aja adzasafala inu palibepo. Dziwani kwena kuti achinyamata okay, ndipeteke example kwena kuti ife achinyamata so sitimakondana. Nchifukwa ku parliament kuja kwadzadza zigogo akulu, munthu ali ku parliament wadzaka 9 wadzaka 8 aliyonje ku parliament akamba chani achinyamata cha dziko choti chikhozopindula achinyamata. Mupita m'mayiko anzathu achinyamata ambiri akupindula. Munthu 20 years olodimba ulibe olowilibala ulibe, 30 years munthu uli nawo ndi ana atatu okha osiyanaso azikazi, osiyanaso azibaba, koma olodimba ulibe, olomunda ulibe, ologrocery ulibe, koma ndi dzaka 30. Chazo chimene chewe ndi mwana. Kwa live banga kuchula zacha kwera ndikuti kwa nani ndikublokani bwerani mudzakapeza ine musakambe zonyoza ya bambo amene achende ndi makonderatu. Live banga muvezi mene ndifuna kuyankhula ngati mufuna mukhozotuluka apa. Koma ngati mubwera ndi makomenti yawo pusa onyoza chakwera mundiva kuwawa. Ndipetsetse. Bwere mudzakapeza ine. Kuninganyoza chakwera chipanda chakwera sinkandadziwa mtengo wa plot. Kambani zaini. Live banga saone munthu anyozapo kulini zamba, anyozapo achakwera bwerani. Musanyoze kwa pita muthalika kambani za inuyo ndi ineyo ndipuse ndifune mukozo ndifusa musanyozere musanyoza anthu ngati amenewo. Munyozera ko lini zamba chakwera titukwaniza napo. Komanso pano ndikachwa cha munthu inuyo ngati muli simukwanitsa tuluka live yanga. So achinyamata chachikulu lero pano ndifuna kulimbikitsana kwena kuti ngati ndi wa MCP, ngati ndi wa DPP, ngati ndi wa UTM tadzukani. Dzukani. Tiyeni tipange ndale. Nkhalamba izizi situbakira soti kaya ndi wachipani cha MCP kaya DPP wina ali esa amene unotiwakula. Tiyeni tiagwetse 2030 titengane achinyamata tiyime tipite ku parliament kuti tipangane ndi support tipite ku parliament kuti kufunika achinyamata ngati feyo. Mukumapezeka munthu mupatso MP munthu anzaka 8 anzaka 100 akapanga chani. Komanso achinyamata namene mugwitsidwa ntchito ndi anthu andale. Be careful. Dziwani kuti andale awa angofuna kugwitsani ntchito. Anthu amayiwala msanga awa. Anthu amayiwala awa. Tsiku lina ndifotokoza nkhani yonse tsatanitsatani. Tsiku lina ndifotokoza nkhani tsatanitsatani zero chwa ndi maina omwe anthu awa amayiwala. So mukamapanga zinthu inu asalande I think ndikublokeni. Nasangala kwambiri pa page panga. Tuonana. Achinyamata timabwera pa social media wina apanga post cha DPP wina cha MCP cha UTM koma ndikunyoza ndo pende pacha ndikutukwanizana koma chemwe mungadziwa ndale ndamodzi kumbali amacheza 1 2 kodi ndiyo ngati simukumpanga support wachinyamata zanu mukapanga support ndani. Dziwani kuti andale amene mukapanga support akulu ili muyembezo kuti feri matha kuagwira ntchito mumatha kuavotera mukafuna simudzaimba sothandizonso akambeso kuba kunyozani simungampeze kuti mwana wa minister inali pa social media kuangana ndi anthu never tanduzeni kuti mwana wa minister amene munampeze inali pa social media akutukwanizana ndi munthu simudzampeza koma inuyo ndine likiti tiyeni tipangane support achinyamata kale ku parliament uja kufunika achinyamata ngati feyo nkhalamba usezi america zituluke kandi wa MCP ngwachikulire kandi wa DPP atuluke tiyeni tipite ku achinyamata tipangane support tisalole anthu andale kutigwiritsa ntchito. Tiyeni tipangane support. Wachinyamata 30 years ulibe galimoto ulibe olomira uri kupanga chani. Olodimba ulibe oloploti yolozeka ulibe. Andale afuna kugwitsani ntchito. China chimene mafuna kuona kuti
napanga post kuti koma anthu akumalawi kunamayamika pala anthu ena ake ona kuti ndatukatsuna lake akapano nditenga bwino koma amene ndafotokoza background yawo ndayalutsa chilichonse ndinonso ndikamayalutsa ndakhala kuti ndi ndapolisi ndapatsa mapwa kwawo kuti akamange amenewo ona ndizolowera kwambiri. So don't miss wena kuti tulendo zotilika notachita munthu chabwino ndo zotilika kapena kucheza naye kapena lina kuti akubwezereka ndalama kupasa chakudya just like that no, koma timena kuti umunthu ndochokera mwa munthu aliyense azikhala ndi umunthu chifukwa ndifotokoze motere tsukuna lake ndimachoka ku food lovers so ndimadutsa pa sento nakumana nda traffic anandigwira nandiuza kuti tone license nazo ndilibe mulibe license ifa chani nazo gati motosi yanga komanso munthu wangu ndipatsiya nandiuza kuti yayi imanipoteropo ndene ndamuuza traffic kuti ndamuuza kuti wewe ugwitse ntchito umunthu usagwitse ntchito lamulo chifukwa umunthu ndiobayire mu munthu ina aliyense ndogwitsa nandiuza kuti ayayi he ndimatola msonkho yanjani then nampatsa dzichewa ndamuuza kuti ine ndi savage ndinkapolo ukanene kulikonse ndadutsa ndi galimoto chifukwa ndinakupempha umasuna funa kugwitsa ntchito umunthu nditadusa pobwerera nadzango ndwanga tiya bobo sukirana atafusa tuyo ndi ndani suti mandozo ndi mamuopseza koma nthawi zina ndimafuna kumputsa kuti umunthu ndiofunika eti umunthu uzikhala mwa munthu ina aliyense inu anthu inu onda kuti anthu natikakhala nanu mavuto nthawi zina zake musanayambe kunyoza musanayambe kuyankhula umunthu udzikubwererani mwandipesesa akhozokhala munthu opanda ndalama koma ndikukhala ndi nzeru kuposa munthu wa ndalama mukhozokhala muli nchilichonse inyo koma mtendere nkukhalanso mulibe mafanda kwekuteroko kwena kuti pena pake tikamayankhula mudzibweze ndililime limajaza mchere kunozezo mudziyankhula kuti wailero tizidziva ndi nchenche chifukwa tikava anthu petsuna keti dzakukumbutsa chabuda yankhula tsoja ndi mudzotanga ngala chipongwe koma umunthu udzikhala mwa munthu nesa amana abadwa mwa munthu umunthu ndi wofunika ndalama ndi zina umunthu ndi wina umunthu sagula ndalama nde munthu kamakeza nanu ndontumizi kuti ndini kuti munthu makhala kupembedza kapati makhala utani iyayi timangoyeza nani foni nusu anthu munabadwa mwa munthu I hope amene uthenga upita kwa iye waudziwa uthengawo kuti mukamachita zinthu zanuzi tiyeni mudzikhala ndi umunthu china ndimafuna nene kuena kuti ndiyankheko ichi anthu mumakonda kuyankhula kuti tiya ananditukwana kati yakamatukwana tukamene kaja magays ine sinabweko pa social media nkuntukwana munthu asanandilakwire bese emenda pangita post ndapanga post kuti ndili munthu wamkazi ndi majoka anthu mukwapewa kumandinyoza ndiwonyasa just like that ine tuntakhala onyasa koma suti ngakaniogona ndi mamuna apenanga kaniokhala banja chifukwa ine matingadzona muno nabadwa bwinobwino palena nabadwa opanda maso ena opanda mano opanda miyendo ine nabadwa bwinobwino ndipo ndimukwa ine mandikakhala ineyo nabadwa bwino kwambiri panga kompea ndi munthu wina sinabadwa olumala so ino ngati mandona kunyasa komanso sindingagoyenda anthu 7 pakamodzi koma ine ndimadziva kuti munthu akene ngwabwinobwino ngamadziona ndimadziva kuti ndinabwinobwino ndipo mulungu alandilenga ndipo adati zili bwino nalo thupi ndakupatse nkadziko lapansi so anthu numakhautuma ndiyamba mabwera makomenti panga palibe munthu amene yanga ndiuza papa ine ngati kuna kamene namurukwana ako ineyo asanandilakwire apita akandisumire ku polisi ndikayankha palibe munthu amene abwera pa social media ndikumurukwana asanandilakwire makhautuma panga komenti zopusa peji panga nene makhala kuti ndakutukwanani chifukwa makhala kuti mmandiyamba dala mwafuso ina soli bene ndiyankhe ndimene ndimakona na anthu ambiri makondo panga post ikamwana kamene kamanditukwana kana nditukwanira amayi anga kadzakumanako panjira ndidzakaponda mumanamizana magays never nesi mungandipange nawo kidinapo ijatu neso simungandimenye ndidzakhala ndikupemphera wandimenya pa ndidzakhala ndikupemphera inu mundimenyeni basi ndidzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera basi kuchepa thupi ndikwina ndewu ndiina magays samafanize ndewu ndi kuchepa thupi sabalimbisana mtima zopusa mabwera peji panga mudza kumenta zinthu zopusa mafana ndikusekerereni wina china chimene mafana ndiyankhochona kuti anthu makondo yankhula kunena kuti wina mpaka kuma naye umakonda kuyankhula zachipani tiya ndi olimba mtima chifukwa chanu umakonda panga za ndani ine mmene mabado kwathu napeza makulanga la MCP ine ndo MCP ndipo sina chibedwe changa sinaveko salidi yose chipani ine ivi ndipo khoma panga pano papa makulanga pano sinalenge ko salidi chipani china ndikuvala ine nyuma mwathu muno muli salu za MCP izinaso za nyuwani izo zote sina zigichiro zili malitaka ndi matishetu omwe ine ndo MCP sina sintha ko chipani ndipo sindiza sintha chipani ndipo 2030 ndikuyimira ku masintha constituency kuno ndipo so ndiyimira chipani cha Malawi Congress Party ndayima pa tikiti ya chipani cha Malawi Congress Party ndipo ndidzawina
kuti meso matusolo live naiwala ndipo ndatiwa ndakuladi so ndimafuna lero ndiyankhe pali anthu ena amona ngati kamacheza nawo amona ngati kuti timapembedza timahonga iyayi ine ndikunya mtope magayizi ndimanena chilungamo ndimanena chilungamo omakeshoni amene okuyambani munduze ni sudzulo osati masewera ine ndimeme pano kumanena chilungamo ine sindipembedza kuti munthu andipatsa 200,000 wandipatsa 100,000 ine sindipembedza munthu akankhula mopusa ndimafuna kumung'alula osati masewera mwandipesesa amene muyone live kumene muliko amene mukutsota uthenga winawo pita kwa inuyo munditenge step by step patsoti live imene ndikubwera panopo kupanga za inuyo ngamapanga live ndzakhala ndikupanga live pageti pakwanupo ndudikira polisi kuti akumangeni mboni ya polisi ndikakhala ine mboni ya boma ndikakhala ine zopusa ndimadaya nazo ndimapilira amene sinabwera kwa social media ndekeza ndi munthu next ndikubwera kwa social media ndikumuyalutsa sindimapanga moyo umenewo chifano zotsunake ndidzafunanso mujokeza ndi ndizakanayo kwamufikira koma ngati mukupitiriza kuti mufuna mudziwanga beza ine mudziwanga chipongwe kwa ine ndimasankha kukhala chete koma ngati mukupitiriza kuti mupange za ineyo undiva kwawo ndiboma linati ndikozi wakhala mboni ya boma aluso ndine mukapangana nechibwana ndi zinthu mufoni mwangamo ndimasunga ngoivini dayalo mulima umbona zinthu ndimundisamale mukamakhala mmakwanumo mukamadya kamurira china chana kina chambo mukamadyerera be careful mundipewe ine I think ndipemphere okay so continue china chimene pafuna ndiyankhe choena kuti wina kana dzandikuyankha kuti iwe umalimbana ndi Pendulo umalowa live iyayi ujatu analowa live nkumatenda ine ngati makumbukira amalawa anzanga ndipo akadzapita ukasuma inenso ndakasuma kumwe kuti adzandipatsa umboni fada yankhula kuti akuni zamba ndigula galimoto iyi pamene ndimenda pasi ngati chiweto munthu sakandikule galimoto ndinkoyebisa kumpanda iyayi nkumenda wapasuma kuenda jinga ya moto so inenso chipake ndimamwena iye mwaso inenso ndingamusekera akati nyozere mayi yanga kuti ndi zamba ine nkumasekera kuti nana mamasekera kuti khola lake lidziru kwanidwa iye nkumasekera ndana minanga loli palibe iye uti amayankhula zonse foti ngomasiye pa munthu mwana wanzeru sangapita pa social media ndikumakati kona kholo lanzake bize kumalimbana nalo ngati langa afuna adzinyengana nawo kuti afuna wakwere amayi akuluakulu ngati amaja munthu wake bize kumari kwana ala kwachani komanso kuti iye akamapereka zida ngati mana pereka zida beja amene asamuka wale amene Sosteni Gwengo amene anthu ambirimbiri tifankhanje papanga involve anthu ambirimbiri so ngati iye utakona ngati kuti akujiya kuti afuna adzidya apezeka ngachepe kapena tani angozetsa nthawi foja yasalima shuga jamangidwa ino salima shuga datero kaikira umboni asavutika sonkubisa aso ndibwe pa social media nakakira umboni ndithu zimene zija moti amanga ndithu ndipo afuna asafune yeyo ndikosa amamangidwa ndithu ndipo mamendo yankhulawa chifukwa even samukawale amayambana ndi ndani guys tere ni chilungamo samukawale ndipo ngozizira samukawale palibe samukawale anabwera kutsukira pa social media nkudzakangana ndi munthu samukawale amayambana ndani palibe tsumesa samukawale anabwera pa social media kukalimbana ndi munthu so yeyo jamara akabwera lero apange postiji akulimbana ndi ndani even abange nkhani zako nizamba zani nkhani ngati zobanga ivo kwalina samukala ine Sosteni kakuwereka gulosi so mali samuka mambanda nali Sosteni mambanda ndi ndani anthu amene musekera ndi niyo kuchipanikoto ila magasi ndi masekera nawo amene masekera so ndisima munyumwa maso sanga nduze zochita mayazi kapolo ngala meoje ndisanga nduze zochita zanga ndino rola ufa kuchigayo kusanga nduze zochita moja maskini so ola adzijiya umene kuja kumakanina anthu zoyipa kuti mangana kina samukawale mangana kina Sosteni Gwengo kana naso kuti amangeto sefe zilibe ntchito zimene zija koma yeyo jankapolo angofuna kuti anthu akumuuza libe information angofuna kumuyuza koma inezo langa bwe pa social media yeyo ndikumatukwana anthu achipani kumamusekerera ine ndesi ndimusekerera nawo magayiza inewe msipiko ndimuuzane zimenezo ngati kule nake msipiko koma mamupopa Pendulo uja ine sindingimamopa nawo magayiza ndikuuzeni ine ndeche pa tutupidi kwa magasangane nyumwitsa iyayi ngati noma musekerera pali Pendulo yo pali polisi apo ndanga ine anthu amaja sindimanyumwa magayiza muuzani kwa ina samukawale akagona muselo akina Sosteni Gwengo chifukwa cha yeke zimene amemba pa social media pazija koma ine yamoja sindingamunyumwe nawo ndikuuze ntuni samukawale munthu ozizira ngati samukawale amambana ndani samukawale kwa mkungoseka samukawale amambana ndani even Sosteni Gwengo mwe munako ndi minister abwera pa social media moja kuangana ndi munthu guys samukawale amambana ndani ndana nangu baba kuti samukawale anangana ndi munthu even kulini zambaya mungamze kuti anangana ndi ndani ine ro samukawale atakhala kumsotiti ya majia za uzo ine seneje konda masamukawale hulumura mufuso kuti samukawale uzo koma ndikungoyankhulo kuti anthu amene mukumusekerera Pendulo wanuyo muzo pusa zake zimene amapangazo adzipangira kwako ali ndi ana ambirimbiri yeyo uja atora naja anayamba uja ndi udindo amene mumamusekerera kuchipani yasima musekerera nawo gezo pusa zake zimene amapangazo yasima musekerera nawo mafuna ndikuzeni komanso ku DPP mungamulandire kapolo ngana moja it's better mwina tukuyandira china Frank Banda fanana kuti anthu andalama zawo wa munthu Frank Banda sungamuna pa social media utaona ndi Befi da Frank Banda koma ali yese kupanga posta zimene zosiyana siyana umunthu
kuyankhula charu ndo mphawi inokumpangisa moja ndo kapolo chifo munthu waze usanga malimbana ndama yako kungara machi amafuna aranyengana nawo amafuna chatu kwa maingara minacha amafuna ravula kapena manyengana ndi bambo ake mina lili maposti yake kolini zamba so apa pati ku opposition Bendulo ngati naka kunamiza kuti iweyo ukhozo defendedwa ndipo ine Bendulo ndikuza chilungamo ina even kuyankho izizo ukamaenda abe uzitabe kumacheru kapena pake kuti ndaponda pati chifo so nenga defended bwakusiya kolini zamba inde adzimangidwa ina samuka wale wamangidwa aso kantachikeda komanso iwe akina Medina wamangidwa koma iweyo udzoruka maenda aso Bendulo nene mafuna ndikuza udzije ukabe paka ulu South Africa ka ulu Malawi kuno koma udzije ukabe ngati anthu amakusekerera koma ine ndionetsa luso Malawi muno munthu kotsuna kenzapezeka ndili pa newspaper iwe ndine ta wina iwe udzandivula zaine kapena ndzakuvula zawe zizi ndo kamakhala udzinena ndithu ine sindimakunyumwa sindimakuopa kanthu amakopa ine sindingakunyumwe fo ndikudziwa ino yu pachati makhala onyumba imodzi ndakaza kwa State House koma usati dzingokhalira pa social media Bendulo chimene ndikuwatsa example kwena kuti palibe anana kuzokhala president Malawi muno even ineyo ndinamwikira malire kuti mwina sangafike pa kuzokhala iyi atamwalira kapena akalamba kwambiri wamona zimapanga mulungu lopita muthu akakhanda president inengo MCPDP sinzekonda mpaka dzalo wamanda koma ndikabwera pa chilungamo ndimeme pa chilungamo so chimene ndingakuzo la zamba chatamangidwa for 2 years ifika nthawi adzasiya isala mamanga bwanja ndamusiya idzafika nthawi adzasiya koma iwe Bendulo ulendo wako ndotani komanso ukazolerabe kupanga posti zako lini zambazi inde Bendulo aise wende undipanga chipongwe ineyo kwamapanga bizi zake nasamuka walezo kasamuka wale mamono chitsiri force ayankhula uli bizi ukapanga kumavala zigobo kamba za Medina zachani ina Bendulo chipande muslim nenda ndipata akazana makoza mavasu kustera usikuti mapesa kathandizo zera kustera kuchipani komweko ngati munthu akufuna kusintha chipani timango sintha chipani osati mpaka kumakalimbana ndi munthu lero muyambane naye uyu mulimbane naye nanso membo ya Winbox ndi pa live mulibizo somabwesa so message Winbox zachani lero ulimbane ndi uyu mawo zinjiro yanji zikungona sasa kuti iwe ndwe savage kozi zimene ukupanga iweyo zikungona sasa ndiwe mbuli chipanda Bendulo ndimuka iwe wende chikhosi komanso kodi DPP iwo amakumvera bwanji wepo tiwe soda ndi chikhosi ku ofisi kuti umasaina zinthu kaza mbeu zija usabisona ngati bisala pakitsamba sipo bisala munthu sungati ugwa mvula mkima pa mtengo amaletsaso zimene zija chifo mtengo omwe matha kupanga chiphaliwali nkukute maso ndi mtengo omwe so ine ndimafuna ndikuuze naona navala chigoba walimbana ndi Medina ulimbana nda kudzora ina samuka walena pena kubisala kulimbana ndiwo koma ine chimene mangofuna ndikuuze izi zingati kuchipani kwa anthu akusekerera ine Bendulo dzakumana nayo ende udzondimenya ine ndzakupanga zoti wewe undimenye eneyo ine ndikagone kulayo uzandivulaza chimene ndidzapange eneyo ngati anthu amakusekerera ine sindimakusekerera nawo sindimakuopa nawo ayi kunali Gwalidi une Daudi Sulemani iwe ntchito unapanga wekhali zaidi koma lero timpeza Bendulo akuti Bendulo apanga posti chakuti ari Bendulo apanga posti chakuti ndani amene angatenge matilesi ku polisi ndani ndipo so mapa amapereka kunyumba kwa Zamba umanama amene amakhala kudamutu kweli yateni ndachakwera sawa kumene uja fa first 10 ndi kunyumba kwa chakwera umanama kwene Zamba sakhala kudamu mwina mapo ako ukanayambira ku marobots apa 18 chakumanda ndewe yambe mapo amene wawo yambe choncho ndikuvetsetsa koma mapo amene amapereka aja sikunyumba kwa umanama ndipo amene akwatsa information chana kunamiza ya kwene Zamba sakhala kudamu umanama dzafuse bwino nanuso yose ukazira ndi basa yachipani akulu ineso ndine wankulu kuchipaniko ka ngati ndimakwanitsa kuvota ndine wankulu ka akulu achani oli ineso kukhala tu ndudi ndori kuchipani kuti ndineso ndikhala munthu wankulu sizimadikira so dzaka zimene zisiyena chimwene muti Austin Phiri zisiyena zimenezo so ndikubwera so nkhani athu olimbisira chinyamata uyo ndobadoba musiye ndimafuna ndikuwuzera chinyamata Malawi timadana ndi anthu olimbikira tinali naye SKC anabwera ali munthu ali kushapa even ndo masankho achitika last year aja kwana khale SKC masankho amaja saka nadutsa nchija SKC ujanda amana tipangitsa kuti tidziwe kuti kumalawi kuno kumasankho amaberedwa koma dziko lapansi dziko la kumalawi ngawo chitsilo lera ndi anthu olimbikira dziko la Malawi madana ndi anthu achilungamo muona live yanga ena akuti ano chama yankho ngati ndani amo chama yankho ngati ndani chifukwa madana ndi anthu olimbikira inu mena SKC muja achinyamata mbiri mena ati mino MP tibwerepo mbuyo pake paja mundivesesa kumwa pambepeja koma mukungovotera nkhalamba ku parliament kuja kumakavotera zima MPs nkhalamba munthu MP ali dzaka 90 MP dzaka 80 MP dzaka 60 mulani naye ku parliament akapajana ndi anzeru momwe kavotera achinyamata moja timene achinyamata mbiti dzuke kumeja kuti kapushe ku parliament kuja uyo Bendulo dobadoba musiye ali dobadoba ntchito yake arama kakhabiza rimapeka information kwa namero kuyenda ndikosamu mpaka ma office koma kumakhala ukuwapita ari kwani ndi anthu ayi musipi kuti amangidwe ma MP ona ngalo samuka baramangidwa akina kuti Zamba nanga ngafane ndife ife oloya aratu zande saza ndatinga kenda mapereka kwa loyefe sitika seva ndatuka cheveka ngora ambuye zuko mu Yesu ndambuye Bendulo simujenjera
simuchenjera amene masekatu ndi nomwe ndikuti okay pachakhani tubwesa tukamba ka SKS naphatikiza nkhani pepani so ndimafuna ndene kuti ine ndikumabwereza moveka bwino chilungamo changa chikuti masuka kunena kuti ine ndikufuna ndifuseko kunena kuti kapena mwina ndisathamanga kaye ndikhaleka ipa izi ndikuti ine unali polisi Kaponda Mgaga anapanga corruption yasata ndipo adayimitsidwa ntchito kudalipa ndira mabenzi khani je makhudza SKS ndipo mzimu wake udzusa mutendere Chilima ndiye ndimadabwa kuti Chilima amangidwa mpaka kumendera bera mana wanzanga mukhozo khala mboni aramangidwa Chilima koma ndimadabwa kuti for 1 year and 7 months kunatanguza kuti ari newspaper yalemba kuti polisi Kaponda Mgaga alibe mlandu wa pamene nkhani anapanga limodzi Chilima ndi Gideon wanapanga limodzi ndi polisi Kaponda Mgaga ndezitheka bwanji unopezeka wopanda mulandu ina ndi mulandu umene kubako mabera limodzi pamene pajarubu ndifuna DPP tifufuzireko pamene chonde awamwe amanga urasiyeni kaye DPP tepani sono mukafufuze kwenu ena jamu kwasunga jani mpaka athawaru ndi mmalayi muno nanga kina kosa mumu kwasunga jani akina polisi Kaponda Mgaga ndi mpaka adutsa bairodi la athawaru muchira ko chanu minta atakapangeni question anthama jabani mukafusi khani asaraje sinkhani kuti mungolimbana ndi anthu oti zachani zimenezo kuli anthu oti anaba zinthu inu mkazi wa polisi Kaponda Mgaga ziyamanga zija kumatenga landscape maitenga ngati yake ndiye unali kupereka ndikupereka usoja mu dzina la iwo anthu ngati amene ajawa tatengani anononga ndalama zambiri mbiri usera soja kumatuluka zinthu even waje kuyakira zambisa mazidziwa acha kweracho kumatuluka zinthu waje polisi Kaponda Mgaga dishoni wake kamponde na mathandizana kumene kuja ari ziti pali zinthu ngati zezi apendulo asavakani akamasamakani ku live kwake kuti amanatenga zinthu Salima Sugar amatenga zinthu ku Salima Sugar pano pa kampani yake anakuza nthu andi kampani pano pa aitseka sali sakulandiraso even kosamuwe pano pa kutenga ngongole anatenga ndama zambiri anthu ashuga bakuti awapatsa sugar pano pa anayimi kosamwana mitsuda ntchito ku Salima Sugar ine ndimakoli ku Salima Sugar kondaka ikira rumbo ngati ne kuti amangidwero si bendo amenda so mofesi kuti amangitseko lini zamba inenso ndingaseke munthu akandi mangide mai yanga ine neso nkumasekerera amaje ndi mai yanga ndipo ndzakonda mpaka kale sininganyozi pamavuto pantende ndinawo limodzi kayadza amanga day ndinawo limodzi mpaka kufika 2 minutes sininganyozi olewo arakha kuti wapa ngachoipa kwa ine koma ine singabweba social media ndikuzankha kuti kolini zamba this kolini zamba sininganyozi amaje ndi mai yanga zindipwereka panga chinthu wako madigwira pantima panga nditseka panga undayankhula kuti yaya basimuna bwino makolo koma singabweba social media chifuna kuti mai yanga amana ndibereke ine kuti nakandi tukwanirereni niso ndimva kuwamo yanga undi wawo even amene ndimakulula ni 40 makholi mwandi ambadala so ine ngati mwana wa MCP amene ndadziwa kusamba chifukwa cha MCP ndadziwa Q10 45,000 50,000 pano kwa MCP siningabweba social media ndikuwa na minister wa MCP mina ali samungaology so stand gwimbe vera kantuli timatayi nayo ndiverayo kusemphana je wapo ndife anthu timatha kubowana ile zora bavya sala ndiakobwe chimene mapanga ambege mtima wanga koma siningabwene kuma mutu kwana ya ndikholo langa ndine mwana wa MCP kolinga ndikuwa na anthu a MCP chikali yanga ndakisiya kuti ile ndikamamwe na tushoni kamponde ndi polisi ndimanene fa wake sajipani shoni swajipani polisi so yakanda kwaja ndajipani sibwe za kuononga mweke sajipani even zimakwanga bendo zija ndiuzoba ndiumbuli tiyeni tijie koma tisafike pomangitsa anthu ena akuona ngati ndustar koma sitimusiya moto chakamakhala ndithu kweni zamba kamagona museo adzoti sitimusiya siningabweba social media ndikumaka munyoza samukawali sukunaka ndipi ona bodi gere kono 1000 andigai kuti tikamakhala ndikamoyo koma pita nkumaka atwana anthu achipani bendulo kumene uliko ukuona ngati zikuta nthawi zachani anthu nakukutama koma kuzuri kudzikitseka mmavuto sukunaka udzafuna sokhaso kuzi kuchipani komweko even ati DPP ukapasa information adzoti mwana ndopanda khalidwe chifukwa mema pa social media ndikumati kwana anthu achipani chake ine ngati MCP ndatopa nayo ndingotuka kachira ndikalowe chipani china koma dziwa ngati ukulimbana ndiko lini zamba ukulimbana so anthu amene apanga imvovu ndi zinthuzo serious amene mangidwa amene ali wakuba taona maona ngati upanga posi zakwini zamba taona kama ngitasamukawali ukamangitsa stand gwengu taona uzusa mafamily ya anthu ena taona kani maji iwe amene ali samukalo jaba mbana ndani samukalo zizira ngati amene uja lero ndikabweba social media ndikamurukwane kolini zamba munditama yomwe ayoti ama amene achoipa ayalutse mawa chitsiru ndikhala ine bwanji ngatandira kuya ndafikire kumbali amaye ine ndikuona ngati pasimuna ndiyankhule bwino ndi njira imene ndikhoza kutsala mwana wa atupere kumuforokozera ndikhoza kutsala tonge zamba antitiwe mayi anga tusala ndiyankhule bwino akolini zamba tayankhuleni apa pana ndirakwira antiti wajapeza njira wayankhula bela wacha mwana ayilapa munamula kwira even we bendo una ndi njira zambiri mbiri unapita kwa kumanda akolini zamba umapempha kuti akupatse ma contact anakuzotitsala njira yoyenera siningati contact mboma ndikukupatsa zinthu zosayenera pambuyo pakati za mangidwa lero akera mnkhanje kuti yayi akolini zamba ndiakuba ukungu wankhulombo unopa social media ukungu yankhula zinthu yayi ukuona ngati wendwe sa anthu akumakutama kumalo ama live yako kumayankhula ndi mphuno yako yotanukayo ngati chani kuti yankutsamula kwika so ukuona ngati anthu akukutama koma dziwa kuti kudzikira mavuto chifukwa kutsogolo komene kulowera sukudziwa tsona kudzafuna moyo ine ngati pano ndale naziva kukoma ndisakunamize nazibaya
ntangogula kumadzotikani anthu mtengo wapo kumenda molere zimateka kwa akaunti kati zimadina yonchi tatata du ndemekiro zabuno tapete pa chapanga tu kamatenga ndama mucha nadzo ifa cha MCP so ndalo kazimva kukoma utenda kama fodza kana anthu pamala pa jamamba ndo kumakuthawa chifukwa cha khedwe lako zomwe kupanga we bendulozo tsikulina lake zimene kupangazo bendulo tsikulina lake udzasowa kolowera. I remember tsikulina lake ndingankwana ko ndi SKC makumbuka ndikusunga mwana uja anandidi soja yamikani anayankhula mawu chima kwena kuti wetiya ndo wanzepo ndipo tsikulina lake dziko lidzakugwiritsa ntchito ndilesese amene mwini nambala yanga tapita ndikustera siwanga lomwe mukatenge status imene ndayika lero mutenge amene mwini namba yanga WhatsApp mukaone kuti status yanga ndamuyika kwa SKC mwandipesesa muwadzamuona chilimani zakuti kwadzaona munthu wagona nyumba ndewu makuwa wakuba uja amathawa chifukwa cha mfuwu iwe wangokuwa yakuba uja amathawa sakudzoti kubwera ndani ngakhale wewe utafunda kumutu koma kukuwa wakuba uja amathawa chifukwa wakuwa nde iwe bendulo ukukuwa ukufuula nde anthuno akubwera kuti adza kupulumutsa chimene uli komano sikuti wakuba uja asiyatu kubwera iyayi adzibwerabe wakuba uja mfuku kuwa uja wakuba uja adzibwera wandipesesa lero likuoneka ngati we star ukapaponya pa social media manga ndikolini zamba ine sura kwenda zamba kasini masemphana ama ndidzudzula maji awene kupsha timoti nyumba mwa mulungu kutulutsa zinthu zaka sindzabwera sonza kaso makumva pano amayi amene aja koma ndimadziwa kuti chani ayi ngati kundiyankhula kundikuona ndikholo langa wandipesesa pala anthu ena ake nevini kuti pipi kuja kandilankhire ine ndimamva nkusiya tiyazizira zisiye kuyuti ya mukomwe kuniyo akina nolu nomwe numandilangiza atiya izizo wapanga posita dilita nolu chama zoti tiyantha kumuyamba wapsha mtima koma yeyo chifoti yo nditereza ineyo ama ndidzudzula kupe kuti suru makhala kuti akundikitira nsanje koma kumakhala kundiphunzitsa kamene kuti kundidzudzula. I remember ndinali ndi mphatso kafantenganji wa MCP tsikulina lake ndi tinali kudula zitima mwamowa mphatso nanduza kuti tiye udziwa chani uli ndi ndalama almost 11 chipote chakuti million ndalamayi ndimaona ngati usagule galimoto ugule nyumba chakuno gula malo ine ifoti ndimadziva ustar kuti ndikugaya ntchito ku State House chinthu chendinachilandira kuthupi sindinachilandire kuzimu ndimaona ngati mphatso chako ndichitira nsanje mundipetsetsetwe ndi umboni wanga ndimati mphatso chachita nsanje kuti ndi magalimoto afuna kuti nesasagule galimoto samafanani samapangani pipipi musimu mwandipesese ndiye nditabwera ku nyumba ndinakhumudwa kuti mphatso akundichitira nsanje iye pora ndi ma BMW afuna kuti samapangani pipi musimu ine ndifuna galimoto ndigule anthu ndikaende naye munchesi ndikaende naye mwabiwa andive kwawo kuchali chikwatu andive kwawo kuti ndi chani ndi galimoto ndimagwira ntchito ku State House mphatso anu zotudzwa chani kagule malo nabwera nyumba otenga ndi makolo anga kagula nyumba nagula malo nkumanga ndi manyumba okongolosa tisomasewera end result ndatuluka mboma mundipetsetseri chimene tanthauze ndagula malo aja ndamanga ndatuluka mboma galimoto ndikanagula bwezo noma zili pati fiyo ndakuwera daily mayi anga ndana agona poti ngakagone galimoto mwaona so nthawi zina anthu ena akamakulangiza chinthu chicho kamachitandira kuthupi umachiona chansanje koma chinthu chicho kachitandira kuzimu umadziwa ndichifukwa timene kuti tizimpempha mulungu adzitipatsa mzimu wachidziwitso tidzitha kufikira chimene ife tikufuna mundipesesa kaya lero ndabwera mwanzeru kuba mukamachitandira chinthu kolo zimene akuyankhula tiya mukamazona zansanje mukozoti tiya zimene akuyankhula zakubhakira kuti nizambe 14 ndi mayi ake iyayi ina manja kozokhala kuti anditagwira ineyo sindingabwera social media mendulenda zimene akupanga bendulo uthenga awo saumve mwansanje koma aumve kuti tsikulina lake adzayifuna video yangayi ndipo amoja asangafike Mei June asanamangidwe adzazindikira pamene adzadziwa kuti ndende mama mufunira anzako tsikulina naso ndende mwema magwiritsa ntchito kwa iwe ndichifukwa amene tikamapemphera dzene kuti ambuye muwakhululukire adani anga ndipo adanatulula ife azimayi tisamafunire ife adzafunira moyo kuti tsuna kadzaone ulemerero wathu musamanenga tonga pa social media ndimapanga poso mwena munthu ndekuti niyo ndinu mastar iniyo ndinu mandani bendulo wesiwe star you know what ndiwe bambo uli ndi ana aja sukudziwa tsogolawo bendulo palibe amene ankadzoti chilima kozopita kusatsogolera pobwera nkubwera maliro bendulo do you know anthu ambiri bendulo anthu ambiri anamulira chilima dziko la Malawi mmadzoti amalawi ambiri anavota because of SKC mmadzoti amalawi ambiri anavota chifukwa cha chilima madziwa Malawi anditsutseni apa pamene mukamza ivi mavota manaja kachata sangafaenda mana alembetsa ya SKC ndipo ine ndimene chilungamo kuti MCP ithamange pa ground because of SKC ndipo ngati kunali munthu amene adzuka mamawa kudzuka kuona kuti amalawi changamukani mavota akuberedwa anali SKC
ndipo even masankho a 2025 iwa sakanadutsa moyereyo chiche masankho amake asanende mwini chipande skesi masankho amake akanakhala ali moyo masankho amake sakanadutsidwa chonchiche mukunamizana inu amoja mufune musafune sana afe chili moja ali ndi moyo foti chimene yada aruze fesi dafune kuzimvera kudziko lero ndiziri kukhala akapolosi chifoti sidafune kumvera dziko la pansi la Malawi makamaka limadanda anthu olimbikira limadanda anthu achilungamo limayanja mbuli chifo mena libendo ja msimangama muchemelezi ndizopusa pa social media iye uja ndi mwana anabadwa kwa munthu mena badwa muona ngarana azamba chama va bwanji akamaona zimene kusanga muyange fondo opuze ndozindikira kwa munthu sungamwe pa social media ndikumaka tona kholo mendi nenkarona avarisha kalati acha pacha kuti pa ngarone mena vicha munthu wanga ukuyenda okhaso ndine munthu wankaso ndi mabeleso leso ndidzaberekaso bendulo olota khomera ya mtundu wanji ku polisi sikolangira munthu uganiza bwanji nolo aratumiza drama ndipo rumiza kuti ndameka gwejani juice guy ne wala kumwira pepani na Malawi ne wala kubwera noma mwaka antunu masaza ndivura Malawi thandize nkoni mankhwala munthu une sidiri bwino masaza ndivura ndendaonda ndidya thupi kwambiri masaza ndayesetsa ndikumwa mankhwala awo ndayesetsa koma ndaliphera kupirira masaza ndivuta Malawi thandize nkoni mimudzi wa mankhwala masaza ndipeze nkoni win books ndayesetsa koma ndavutika iash mbona kwaje chinthu mmimba ndezondiletsa zambiri kuchipatala pano pandandiletsa zinthu zambiri iash so mafuna ndene kwena kuti nthawi zina umunthu udzitipeza Malawi ndakupatsa the example kuti sadzikhala ndi chikhulupiriro umunthu anthu fe udzitipeza bendulo iwo makhala mboma okay tene chilungamo kuti fe azanga Malawi Congress Party boma lathu nali la Tosa Alliance SKC Dr. Lazarus Chakwera anthu ambiri anavota ena chifukwa cha Chilima ena chifukwa cha Chakwera koma amene tinajera boma lidza kwambiri ndi fa MCP sina zitenti dziyamikani ambiri ayute mwa amene avota boma lisana peze ku benefits iliyonse including we bendulo umagwira ntchito mboma akazi ako amagwira ntchito mboma nonse munapindula koma chifukwa chomwe pa social media ndikuma ngati ukuruka kulini zamba ukuruka naso Chakwera ukuruka naso ma minister amene ali mboma limene lolo even ngati kuti ma minister ndiopepera ndiopusa chifukwa kuti akukusekerera zinthu zimenezo even anthu amapita kupeja komaka kupopa kuti waitha kolini zamba yosunga mangolimba ndama ya ndama yakulu kwambiri almost umene sikisira kuti ndama yakulu amene aja tali ngalire bendulo anakulakwira chani even anawa ndi ndalamo takhoza kupanga chinthu chonse koma kukusiya nenda zina zake usone ngati anthu akamakusiya kuti ukhala jera na chamakhota kukunyumwa iyayi amakhala kupangira plan ankadzwa ndi nani mlemu loti inu Peter Mutharika akhoza kukhala president even ineni kona ngati Peter Mutharika sadzafika chaka chinochi ineni namwikira Somalire pamene mulungu afuna pamene pajapa Malawi mulungu mukakhala chete mumudzifuse mudzikugude pa mtima panu kuti mulungu anafuna kuti kutsa chani potenga Peter Mutharika paboma mulungu afuna kuphunzitseni chani pamene pajapa mwena kuzindikira mulungu afuna kuphunzitseni taone ndi Peter Mutharika makasa kusha opita South Africa wadwala lero ndi president ipo zilibe kanthu kuti satuluka saita koma ifeti vomezo ndinda kungoje kuno mali kuno sitijeza ma president amene amajenda mali kuno ndi ali connected ndi anthu andali koma nkhani ndona kuti ndi president tifune safune ndamina kulamula pano mpaka 5 years inshallah mulungu amsunge ndi moyo so zimene kuwa kuoneka nkiona kuti so ndimafuna ndinene kuena kuti ndipo abwera atsika nowala tu pa live kodi inu anthu atsika kusamba kumasamba kumalo komwe kuno madzako mweti mamwe awaka pena ena so ndimafuna ndiyankha kuti chachikulu chimene kulibisa chona kuti achinyamata ambiri tikamagwiritsidwa ntchito zitha kuzindikira kuena kuti dziko la Malawi limadana ndi chilungamo lero mujiya kuchipani ndimene ndikupatsana example kuona kuti timagwiritsa na UTM walite mwambavala kuchojambula cha MCP ku UTM koma ndona kuti amene tinapeza benefits ndife anthu achipani ine ndidziyamika boma la MCP ndipindwa nala Malawi nzena chilungamo kuno kunde nkombali ndakwera ndege ndapeza manyumba ku 47 ku 44 mandipeza pa 47 pomwepo ndinena ndiledi so ndikufuna kuena kuti amana ndifuna kuputsani kuena kuti pena pake kumayamika zochepa zimene tili nazo tiye ndidziyamika ino mthana kuti tiye nyumba imene amakhala ya ndiyoyo ine sinimaponya life yanga on social media never kwa size yanga ndimayamika kuti ndapindula nawo sono mungana kusati bendo ndindana mapanga chani ndidoba DPP ine sikuzora mapanga chani so ine mungono kusati nene mapanga chani ndikuyankani so ine ndimangofuna kunena kuunika kwena kuti amene mumamupopa mumampopa munthu pa social media mudzimupatsa koso phunguma muuza nanga ine mina yoja ndi kholo likabwera pa social media ari amakhala kudamu ari anatenga marless ine even tsuba anabwera po kufuna nyumba wako inizamba ndali komweko kunalibe sana pese foti masana atanyamuka apita kumunda amakonda za kumunda
even tsome masana makadzipereka ku polisi anakadzipereka okha sana bwapo even samuka anakadzipereka yekha mwandipesesa anakadzipereka okha palibe tsiku limene anthu akanabwera pa social media ndikulimba ndi Bendulo ndi mwana wang'ono asamana mizo ti ayi ine ndikamba kweniza masundu kamba za Sosten Gwembe nanga anthu poti nkhani imapanga so imvuko ina samuka waliwo Bendulo mbali wanga sindimakuopa ndipo sindimakunyuma ndipo iwe ndine utakumana live wewe sungapanga kali kusa kwa ine apa I'm telling you ndipo ndiwe mwana ndiwe mfana unama sindimakunyuma koma nkhani ndo ndimangufuna kupatsa advice kuna kuti siwaberekaso mwana wina uli ndi mwana wina swet chimene ngakuze anaja kubereka aja suda uzane ndi mulungu kuti anagadza fadi dzakadzingati suda uzane ndi mulungu kuti anagadza fika dzakadzingati kumene ukulowera nkumene ukuchokera sukukutani sukudziwa example imene ndikupatsa chili mana menyera ufulu kumalayi kuno Rosefe kuti we Bendulo we ndine representative tikapezeke ku state house kuti because of SKC lero SKC ali kumanda mwandimvetsetsa lero pita mthalika walo amboma acha ali ku opposition pamene mulungu akufuna kuti phunzitsa china chake mwandimvetsetsa mulungu akufuna kuti phunzitsa china chake sotondoza kuti anthu akuja kuchikangawa saka datha kupulumuka yeah ndichipaka ndimene kuti even dziko likhoza kuyankhula wakuti atipatsa information na info manager mukunama Kale museni mulungu mukamakhala tidzingo pemphera kuti mulungu atipatse mzimu wa chidziwitso kufikira adzatipatse vumbutso life ya anthu amene aja simple and straightforward wo koma mukamayankhula taphawa kuti ndiwakuti yayi tazisiyeni zimenezo chilichonse chimene chimachitika dziko lapansi mulungu amakhala kutidziwa yenso ogwira ntchito zachifundo mulungu adzamukumbukira ndithu si lero si mawa ine tiperekitako chifundo anthu ene amatinene si ndandirasonthenga dzulodzulo iyayi ati kwakuti watu unapita kuja inake sana afune iyayi yakuti unapanga jainake sana afune kuti okay chabwino so tikhoza kugwira ntchito zachifundo koma tizembekezera kuyenda kuti ntchito zachifundo zimene tikuchita amakumbukira ndi mulungu amwe ndavutika ndine munthu mmodzi amene madefenda anthu social media koma ndidzufoza kuti anthu akuda kuti wa defend benefits yake simapezekamo ndimangofuna kuyima pa chilungamo sindimafuna kupeza mocholowa kana kana opeza cholowa bwezo ndimandi kuyendera Range Rover so ine ndimangoyankhula chilungamo nkhani ilipa ndiyongofuna kumudzudzula Bendulo kwenda kuti ka speed kamene ukuchita koma tukwana anthu pa social media ndimaona ngati ukanapanga kaye break chifukwa ufune usafune kumene ukulowerako moyo wina udzafunanso anthu ayikina samuka olomweza ina Medina aja udzafuna ufune usafune kumene ukulowera kutsiku lina udzafuna anthu china chimene wafuna kumalitsa kunisana meza live yanga kwenda kuti achinyamara amene mulipo amene mukufuna kuyima tiyeni tidzuke tiyeni tinyamuke tisafoke tiyeni tipange ndale tiyeni ankhamba zili kupali amendezia tiyeni tiziyotseko 2030 tipiteko ifeyo osafoka pita mthalika ataluza sura damwalira adali ndi moyo lero wake maso pa mpando again inunso musafoke mudzilimbikitsika nyimbo yasikefa chimoto chiyambi akuti pantchito pamatha mulungu amatha kulimbitsa pantchito pacho kumene nyengozo wawa ndicho linga choti ukalimbikiro kapange zako nde inunso tiyeni anthu amene kwapembedza bwana lero aja tufuna iwonso anawo adzatipembedzekonso ife tsiku lina lake palibe munthu amene safuna kupembedzedwa palibe munthu amene safuna ulemu tiyeni ine yenga ndimapha kukoma kufika mufudu lavazi dzulo makagula majuisi tiyari jambulise tiyari this anoti sindikuwaziwa ine nkumadzifunsa kuti ine ndapambana chiyani anthu mpaka malozi ana choncho iyayi ndi chimene chili mwa ineyo sindingachione koma mulungu andi chimene anayika mwa ineyo so chimene mangofuna ndikuze ndi chimene chokwena kuti aliyense amene anabadwa mwa munthu akuyena kukhala ndi umunthu wani 2 osamaziyang'anira pansi yayi tiyeni time pa chilungamo osalenjenjemera tiya kumayankhula live suwo pa yayi sindimaopa nkumene chifukwa even mmene analili ndimaona tumakomenta anthu paremuzo cha makomenta isamuka wale mpaka kumangidwa Sosten Gwembe mwe Sosten Gwembe akozokhala komwina pang'ono pokha mphulupulu kwamene lisamuka wale ndiwozizira samuka wala mayambana ndi ndandi samuka mpaka goni museni ine samuka wala bwa pang'ono sinadiyeko ndama yake Moses kunkuyu ajanga chilungamo kunkuyu ndi wa life kunkuyu ndi wa life koma simungamone kwa Moses kunkuyu ali pa social media mwina kuyambana ndi anthu akunyoza chani andale achinyamara kumalayi kuno achinyamara kumalayi kuno ena akasagwitse ntchito musabwe pa social media kutukwanizana kunyozana kutani chifukwa nake akupatsani ndalama yayi musadane ndi munthu chifukwa nake amadana naye panganizano zoti zikuthandizeni chifukwa tsiku lina lake moyo uno mudzafunanso anthu adzakuthandizeni mudzakane okafikira even abendu aja zimene akupanga zija kumamangitsa akena samuka wale iye uja anapanga post chimene angapange post chakulini zamba chikupanga involve kandi Sosten Gwembe kandi vera kantukule kandi achakwera chifukwa nkhani mana panga post samuka uyuyu muti kulini zamba yakapanga involve samuka wale even akufamily kwa samuka wale ndokhumudwa even akwa Sosten Gwembe pamene pajamuna kuziwetsera ma favors ndimangofuna ndikunikire mwina chifukwa kusukulu katenga nzeru nkoyetsa umbuli ndipo Bendulo umbulu kana limo mamina kana lipo murumu zimene ukupanga even kuchipani kwamene konge sipata amakuseka ndi opusa ndipo ndidzitsirwa uze ndakapola amakusekera ndipo ndikadzadzwa nzatu kwana kwambira afumu amudzi mwakwawo aputsa mana aputsa skulu aputsa abusa Sunday school wako nzatu kwana mudzi kwawo wose amene amakusekerera munthu adzikudzudzula ine remember zine zake ku court atamangidwa kwini zamba koyamba
mnapanga zosakhala bwino atapita nyumba nazo usiku wa mwana tuko yo polisi anu khaza basi tiara khala ndimakuona tuzona paka sisi ndisangalasi akhale kuyamba ndikomaliza ine kuti iwo wazona na atamangidwa ine ndinayankhula wana ndiva bwanja ndizimona mangazi songeza kuti ndimayi yanga sikusa chimilanga ndisekeresa akati tuma yako samana akubereka ndikuuzeni iwe akati kholo lako samana akubereka ine ndikusintha chifukwa chako lini zamba mayi anga ene anandibereka eti ine lakina sungeni yakina makeshoni mwandilera mukundidzoka mwana wanga musendikukula china mwali changa mukundiona koma lero ndikupezeka mmanja mwako lini zambaja nkumanuza kuti mwana wanga khalidwe limakhalotele usati munthu akutumiza 20,000 mpaka pa status munthu akutumiza 20,000 mpaka pa status sizimaoneka bwino zimene lero anandilangiza ndakulindiza pati yayi ukamati wapita kokadya kili yosasa jambula nkuponya pa status ponya tsiku lina mwina wapita kokadya lero Saturday zaponya ulo wiki yamawo usati uli kumakadya kete sosejera mani pusandi wake songeza kuti mayi anga sadandiuzeko koma ndakaphunzira mu munthu ina wake ino anoluma bwa pa winbox tiara delete iziwe tia usalembe izira delete songeza kuti chani ndikuona ngati kuti ine ndo unawanzeru chifukwa chama zimene mandilangiza inu tsukuna ke ndinenzakhala model wa winake pa social media ndikumadya ndalama kukhala ambassador akampani ina yake ndipo masomphenya amene ndimaona chifukwa cha malangizo ake anolo akina kuti ndizamba anthu nake so munthu kumulangiza sizimakhala nsanje koma makoti mukutiphunzitsa. Wow, Catalina Kapetonde. So, thanks for the message, my dear. So, ndimafuna kuunika chimene chokwena kuti munthu kamakhala osamanjenjemera. Ine imene ndinkamba ndale, lomondi wanga anali Jessica Bwira. Ndikali ati. Ndale namba ndisanambe kuvota ine. Ine ndi wa 1997, 6 May. Ine ndi 1997. First born kwathu 1994. Banja mwa kwathu ndipo ananga 5. Melina, Tianjane, Joyce, Lafiki, mwai wao. Ndipo ana 5. Kwathu abeti na bado bemodzi. So, ndikuwa ndikuze ndikuena kuti koma chikhedo chimakhala chosiyana banja kuti kusiye kuandale ndine mwandivesesa so ndimangufuna kuuza ndikuena kuti akati role model ndekuti umafuna akati role model ndeti chilipo chimene yamachita chimene wewe chimakusangalatsa kudama vala bwino kuti ndioneka bwino koma ndimaona ngati koma role model wanga fa ndioneka bwino wewe sungakwanisa kufika pamonekedi pali yese mulungu anamulenga ndi mmene ali koma ndimafuna kuena kuti uzikhala ndi chimene ukukhumba koma naye kuno kwa chinyamata ambiri 20 years koma udimba rumulibe olo ntengo tilibe taganizani chaka cha ine chine 28 years now koma azanga ali kubanja na namba 3 panopa azanga amene abadwa banja kalimodzi aenda na 4 ena ali kubanja namba 3 mwandivetsesa so munthu 20 years ulibe chochita for even zimapanga bendros ija munthu aenda ana ka 19 ka 20 koma chochita chenicheni alibe akubwa pa social media kumunena kolini zamba zachani zimene zija akubwa pa social media kolini zamba this zachani ndama yakulu even atapanga na ibwesa angavulire iweyo ndokwati ali pa banja ukutenga chithunzi cha 2019 ukuponya pa social media iwe munthu amagwira ntchito ku UN even a DPP wako amanga kolini zamba suri sakujwa kolini zamba amagwira ntchito ku UN ku Nigeria wakhala ku Zambia sangakhale munthu osauka ka ndeko matenga zinthu muponya pa social media kundale kanthu amangana kumenetu ayina samuka wala jawa manga kumene sindingafaende samuka wale mwamba sakula zakale kale so ichi ndimangufuna kuona kuti ineso ndimapanga ndayi ineso sindimayankhula bwino komati newe kamati sindimayankhula bwino ndikakora anthu ndikubwerezaso makhala bwera pasti panga madzayankhula zopusa ndi mafuna ndikusekere ndimabweza kuti nthawi ili bwanji pasti 10 ineso ndimafuna ndibweze ndi mabwera pa social media papeji panga kumadzayankhula mopusa ndi matukwana ndimero president afumu ako mudzi mwa wanu ndane bani omwe fena so sindimasekera zinthu zopusa mwa peji ndapanga post zanga zabwino mukunditukwana kundatani ndapanga post kolini zamba mayi yanga mukubwera mukundinene amayi yanga inu kundala simutota nthama mangana ukundolera nthama mangana kumenetu kundala nthama mangana kumene mwana cheche ndondi chani kumene kumano zomano kuti mmange nwakuti ari ku amafuna matilesi ku damu abendulo ena mandi mira phone bendulo amati kuti ayi ine sinema munyumwa rawo ndi mfana ine apa ne bendulo sinza mugonjera mpaka kale kale ine sinema pa munthu amesa analenge ko munthu amesa akayotsa so zimu wa munthu never ine andadzuko la basi mmayikotsa thupi koma simathoyotsa zimu olo munthu atapa munthu aphaile mubupha thupi singupha zimu fanzimu simudzoka kumene olo yasimungayotsa zimu ndeso mopa chili chonse malangizo anga bendo ndikubwesa kuona kuti zomwe mwera pa social media ndikumakolezera zinthu anthu andale amangidwe wakuti umva kuwawa moyo mbale wanga kumene okulowera bendulo moyo umva kuwawa mona JB mmene akulilira omona JB kulira atumene kuti anthu mukumuseka koma moja kulochoka pasi pa mtima amalawa mbiri mmavota kupata na memuna avota memwe andakofedereza ndangati palibe even ndimene kuti SKC anapanga rosalansi ndi MCP koma ndangati ayute mwamene ajera palibe ajira ndi anthu ochepa and we ndine bendo tete ziyamike tinapeza komwe yogwira ntchito bomba pana zathu amene avotako sanapeze ko plot iwe bendo ngati sunapeze plot ndikufuna kwako ndo nthawi yopeza plot yonalibe koma tiye ndiziyamikani
ayutm anativotera ife koma anyamata ayutm ajiya lero timaona pa social media pena pati ama ajiya pakasaloso achili malo amanda sanapeza ku benefits iliyonse pamene iwe ndine tinali kutsogole fora president athu achipa chapele kunge spati ndamanali president pakakhala ku state house even chima sana akhala ku nyumba ya boma makhala nyumba yake so iwe ndine tedziyamika tisabwe pa social media nkulukwa na nduna zinati za MCP ora uneneka Moses Kunkuyu kaya Samuka wale kaya Nkaka kaya Achimwendo zili ndi ntchito yake eno timakona ndi marwa na Achimwendo udani opatsa ena tumapera kupempha kwa Achimwendo pati makonani apa tuna nzabwa ndi list member kama kupempha kwa Achimwendo ena nazibana alwanchiro ku police alwanchiro ku MDF na alwanchiro ku immigration chifukwa cha Achimwendo ena musamaileke ena mwamba ena azibana alwanchiro ku lanzi chifukwa cha Achimwendo bado mwemwe kwane nawo kuti ndikuyalutsena pasi mungandifuneso enani azibana lero tumaona wava ma uniform mmene mu office mu chifukwa cha Achimwendo mwemwe koma makhala mbize manyoza pa social media pati tukulima ndi anthu atsogola anapanga nanga mali mwana wachi mwana ngabeba social media nkulowa live ndi umphawi ino matipangitsa nanga munthu ali ndalama ngabwe amene amalembera bendulo muti ali police nana mazima amene ataka koma telesi ku police ndani a bendulo uli ndi ana bendulo mwana wina ndo chobeka zakatha uja uli ndi ana gasuzuri tsogomena kwa jakolo wera kuti izi zikuwawa koma udzo ndi chilungamo ndithu ndikuyankhula azinga ndikuna ameneka ndisumiro titi amandinena koma izi ndikuyankhula chilungamo ulimba ndako ndizamba uthandizidwe chani ara wamanga kumaseke ndena ngakamanga kodi boma likauzo lapereke belo ora zoti 3 million akumapereka 2 million nanga ndalama zo wako makugaira zindikira kwenda kuti ndalama minoma ipeze pano kwamikitsa mavuto ilibe benefits iliyonse pa moyo wako uli ndi mkazi uli ndi ana ndipo kazi uja akadabereke weso ukadabereka ndipo ukadalinjia suiso mkazi ndi wanawo tape suini sunaso ndi mayaka mwana wina ujaso sema abaso chakake weso mape kwa tacha kandi chaka abaso peza so winaso uzoti vinana kubereka ataka na 30 ndi yako umakwanitsa weka kwajetsa koma udzala naye kasuku uzoti moyo wawo ndi wotani ana aja kulola kuti ukuwayika muncheni ukuwayika mukondo mera araka sadzatha kuwoloka minyama zimene tikuma anafe ndi azigogo athu ndikubvetsetse undibvetsetse even minyama imene makangana anthu ayimusipi mati chimwakangana ndi minyama ya anthu ena akola makudandaula namana anathandizana boma ija koma sana peza nayo benefits pemphera anthu ena ake kupinama iwe even ineyo pala anthu ndotama ndida paliso anthu ndotama ndipempherera oti nesi ndimadziwa ndimezi makhalira dziko lapansi sutikwenza mboja ngadenda ali yese yayi maudano opatsana even amene magwa social media pamwe na Chimwendo kolini zamba kama mwene kisale uje na mwene kisale jeni salama ndi nyasa pita mthali kama ndi nyasa dziwani kwenu kuti tsogola munthu amadziwa ndi munthu wani musadane ndi munthu ifojo siyana chipani musadane ndi munthu ifone kama dana naye mukhoza pesa benefits mwa ine mukhoza pesa benefits mwa kisale mukhoza pesa benefits mwa kolini zamba mukhoza pesa benefits mwa Samuka wale mwandipetsetse ine ndo minali ya Samuka wale kuzizira kwa Samuka wale kuja Samuka wale akagone ku police abendulo kula nyamara mbirimbiri akina master chirunjika achina Alex Bota achina Louis anyamara ajora maji ari kuchipani sunaone kwa baba social media akina Alex Bota chari muna mukafusi muvo rino kana apanga ko chipongwe kuma sana bwa social media ndikumuru kana muntu tofana apanga ko chipongwe iya ino Alex Bota sina muno kwa bwa kwa nizamba kudzapemba ino master chirunjika olo Louis kuti sina muno kwa bwa kwa nizamba kudzapemba kuma mumvete akuza ndi Alex Bota amakonda Saul ije namakonda mwina Moses Kunkuyu mwina uza amakonda khumbize chiponda kuma ifoti amakonda wina sangaka tokone munthu wina aya siri materoka endinendi ndino zimezi manisangalasa inewe msipito ndi former minister awandi kakhani wadzora awandi mamvana nawo koma sindingamaka murone Samuka wale for Samuka wale sindicheza naye sindingamaka murone munthu oti nesa ndisangalasa ino sose ndikugwa rabya kusangiro yana tiyana ndigira ko ndama sose ndigwimba iya koma sindingakwanisa kugeza ndiko lini zamba vera kantukule Samuka wale sose ndigwengwe ayi sindikiza ndantu tendi pakamodzi achina nangozo kasanga khala zanga ngati ne mangala kuti nizamba ndipangeza kuti nizamba so bendulo mufuna kugeza kophatikiza takanga la chinyamara anzako wa MCP rona kina sama kupanga zawo azingojia zawo pa social media koma ulelo kupangeza kuti nizamba kuona ngati usta bendulo rutuka maenda rudzilele udzije udzesta nditu kuje ukamaenda ngati vurosi zapeza mkazi wako kapena ana ako izindu kuti situkuwapcheza sinango ine sipanga munthu chipongwe manja mwanga mulibe mwazi wa munthu koma ndimangofuna kuyankhula ruka makhala koma sonne wala chinthu chimozi ma MP amene tinaluza kandi wa MCP kandi wa DPP ndimafuna tiye ntivomereze zoma atuma anthu kuti ndi mwapange mademo chiposwesi yakuti ayi even uku chakudowa uku MP wino kizimaya daluza kuma roma anthu tiyayi pitani constituency yakuti wakuti mukapange mademo iyayi zimenezozo zimenezozo tiye ntivomereze kuwina kwa wina makhala munthu mmodzi sizingatekerose kuwina pakamodzi owina makhala munthu mmodzi tizikhala kwa anthu apeshe zimene anapangira acha kwera mmuja ataluza nakhala chete ana ndikutheka usavomera masankho acha muna kuno kwanaji yaso mademo nkhondo so yopsa
koma amene ujawu nde umunthu kakhala pasi kuvomereza ndi masankho ako malawi kutosanende komwe chilungamo masankho atengo sokonekera ndipo kwambiriso osatisobodza koma anasankha kakhala pasi so awasandimiyasa kuti muti awandandani kata DJ chanchani minister musabweso vesi mumapitake ndi kublokani musanduze zochita ngati mukono linenda kwanisa malangizo inyo mukhozotuka pa live yanga so chimene mafuka kwambiri chawo chomwe zimene ndiyankhwendere ndi chimene chocho kwena kutena kuti apendulo kumene uli apendulo kumene muli unthenga ndikubwerezawo mukhozo panga posta zako lini zamba every day every time koma suri nienda kusiya yayi mwina inake sakhala fa inake ndesa yankhula kuza makhala benezo ntchito chifukwa even wenda nawo ozindikasonda nawo wina uja ndi lawyer wina uja ndi doctor and anore ophunzira sangalimpane ndiwe koma inesi ndikakusiyesiya ndipo ndutuka makhala 5 years ndiyo chepa malawi ndili chati makalumbitsa chakwera ndi chili mali chandiliti lero pita mthali wakapezeka lu state house 5 years ndiyo chepa kwambiri 5 years ndipo ndiyankhule kombo nomaliza I remember titapita ku Nigeria Kase maulidi anandimbira phone. Hi tia, ndafika ku airport koma atsikana ku state house akana kunditenga. Kuti aende nani akundisala ine. Ubwana ku Nigeria kuno ndabwana kuno yanchani. Cause president amapita kunja mene utenga rankhani ama channel siyana. Ine namutenga nakhala naye for 1 week. Kane nyumba imodzi tu. Kase maulidi ipo pana ali kwapita mthalika kase maulidi yure. Kumakhala naye kupita mtauni tia chakuti kukhala naye tie ndikajene chakuti. Lero kase maulidi ali kuti aku state house head teme janali dolo ndine kuma kase maulidi ali kuti aku state house ndifaka ndikupusana kwena kuti moyo ndipelete tie ndipuzito khala bwino ndi anthu bendulo mawo kutola sadzuka of course ndandama kafa maulidi senaje ko 1000 kwacha sincheza naye yayi koma lero akapeza kuti ine amene ali bwana nthawi imene tili boma amuru chakatha chomwe sino ku Nigeria napita June I think napita June June Nigeria napita June nali bwana alo June last year mwamutenga kasa mujuma bila nekwa kuti tete kasa mauru kuti lero kasa ujapeza kuti ndi bwana imene mafa kuza ndikuona kuti moyo ndipelete kumakhala bwino ndi anthu ine pano ndikozo muzoreka ndigere ko 20000 chikumunti machimupe suri ndama ndiliberu sundipempha kwa yeye ndungopereka example chifukwa nakhane bwino sande panga chipongwe koma ine abendi lotsumuka mapanga anthu chipongwe tsuna ke mudzakane ukafikira para sose ndigomenda samukalwa muselo because of you ndetsu kuina mudzakane kasando jokafikira moyo ndipelete iwe ufuna usafuna ndibisa dzakukonda mpaka kale kale. Thank you guys. Ndifuna ndije mpunga wanyama kwati kuli mpunga wanyama amene muzo kwa mankhwala masters guys ndipeze ndi inbox mankhwala ndilopetsa omeplas ine sino chepa thupi ndikundija ndi masters ndikuchipata ndatopa mankhwala wanda omeplas thandize nkona mimi kudzwa kwa mankhwala masters ndipeze ndi inbox chonde kwati kuli mpunga wanyama ndio mwaso juice odula magula mufulu lovers 7000 ndikamwa kaja kasiti kaja ka 5000 ndeka kalachipa pano manda mwa 17 so thank you guys amema musekera bendo ndo kuchipani kunza kuti kwana ninosi sono kuchipani ko muzimu thamangitsa koma mpude wa nyama pacha ndifaja wari kwathu ndeti makonda mpunga so asino kuti muzimu thamangitsa bendo leko mani mana kuti mukumusekerera kwambiri amene mmamusekerera ndiniwe nesema musekana uzopusazo chifukwa mwana wachipani sunga manyoze muthu wachipani mendi ineka ndikutukwa na nkaka kandi kutukwa nalo we ndikusavinido mene kuti mati wanga umbala chifukwa kuti anthu ajanda chipani changa ndenga ndikutukwa na chipani changa ndinyosa so utsogoli wanga ine ndinawo chipani chama Congress Party 23 ndikuyimira mala Congress Party ndipo ndikuyamba campaign salu zilimo nyumba muno campaign ndikuyamba ngati vera akuyima ndoti nesi ndiyima mwangati sakuyima ndoti ndikuyima ndumwa jiso 7 bin mtengo wa nyumba ya wina wake ya mtengo ndio mandiwo. Thank you guys, I'm tired. God bless you, my team.